Icarico umuganuro. Mu kwezi kwa Gatumba uko umwaka utashe, hahora umusi mukuru ukoranya amakungu yose. Igihugu kikishika kiva irya nino cashajije, ingoma ziyaga, bose bakagenda bagana ibwami, Muramvya, kurorera aho umwami aganura, ni ukuvuga aho umwami atanga umwaka. Abarundi basanzwe, abarundi bose batari umwami barya umwaka w'uburo. Umunsi w'ukurya umwaka haba umunsi mukuru mu muryango. Umugore yarasoroma utuboga tw'ubwoko bwose nk'igitika, isogi, imbwija, inyabutongo, bashira ku biharage agaheza akarunga. Yarafata uburo bw'umwaka mushasha agasya, akarika agacumba. Umutsima uhiye agahapura imitsima ibakwiye, agasiga ku mwuko umutsima munini. Uno mwuko akawuhereza umugabo. Umugabo yaraheza akabega intore ikwiye umutamiro, akamira avuga ati: "Umwaka mwiza uwawuntegeyemwo arakawuheramwo." Yarongera akabega iyindi ntore akayihereza umugore wiwe. Uno mugore wiwe agatamira avuga ati: "Umwaka mwiza uwawuntegeyemwo arakawuheramwo." Umugabo agashishikara kubega ahereza abana uko bagenda bakurikirana mu mavuka. Umwana wese akarya avuga aya majambo. Bahejeje barahuka bakarya uko bisanzwe. Abafise inyama barazikoza, abafise amata barasomera. Barinezereza kuko wari umunsi mukuru w'umuryango. Umugabo atariho ntibarya umwaka. Bararorera gushika apfe iyo yagiye. Umugore n'umwana ntibarya umutsima w'uburo batararya umwaka umuryango iwabo. Umwami we yarya umwaka w'amasaka, niko kuganura canke kwakira isugi. Isugi cari ikintu kitigeze cononekara, nk'inka itigeze ipfusha. Amahonda ay'umuganuro yarimwa inkoma, yarindwa inyoni, yari isugi niyo umwami yakirako ahejeje agaha umwaka w'amasaka abarundi ngo babibe.